Ngibingelele ke mthando wezemidlalo ngalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification ke uma kukhona ke ivideo siyifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer rumors ke akhona ke kuyona ke i-Betway Premiership sokubhekela laphana ke kuwona ke amabhakabhaka okuhlanganisa ke neqembu iChippa United. Udaba ke oluvelayo kuthiwa ke laphana ke iChilli Boys ekuthiwa ke ngathi ke igaqele okanye ke ifuna umdlali ke weOrlando Pirates ke nokubonakala engathi ke impela ke ikusasa lakhe nebhakabhaka alisekho. Loyo ke uMonapule Saling. uMonapule Saling ngikhumbula ukuthi ke isituation akuyona ke nebhakabhaka impela ke akuhambi kahle. Kunezinsolo ke zokuthi ke uMonapule Saling ubona ukuthi ke imali ke ayihola laphana ke kuyibhakabhaka incane akayideserve imali engango 70,000 impela ke oke kwavela ukuthi ngathi uMonapule Saling akekho happy ngayo. So kuthiwa ke laphana ke iqembu leChippa United ngathi impela ke liyangqongqoza kulona ke ibhakabhaka elifuna ke yena ke uMonapule Saling and lithembisa ke imali engango 120,000 of which loyo kuyobe kumehluko compare to le mali ke uMonapule Saling akhala ngayo u70,000 ke impela ke iChippa United ifuna ke laphana ke uMonapule Saling osene contract kulona ke ibhakabhaka until laphana ke unyaka ka 2027. Asazi kuzokwenzakalani, mhlambe ke singayibona iOrlando Pirates ke terminator icontract kaSaling ukuze akwazi ukuthi ke laphana ke ayojoyina ke yona ke iChippa United. Kodwa ke nje asithule ke sibukele mhlambe ke laphana ke uSaling singambona ke impela ke evuka kuyona ke iChippa United. Like ivideo, subscribe kwi channel, mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo. Nisale kahle.